Baze bayivume. Oh my God. Oh. Lento lena ngayiqala kudala, yathanda ukuba yimbi, ngathuke ngayithatha ngigudla intaba. Lento lena ngayiqala ngomfana, so don't tell me about new case ngoba nazi kusebasha, kusebasha. Nazi mina ukuthi bancane la, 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 bancane la. Yimi uNkulunkulu, shaya inamba kuyoze kudume izulu. Nina bafana ke noze nivume, yimi ungwenya la kulesibaya sami. Thatha amachansi ke ngeke ubuye ngumaqhuzulane, nina ngeke nilunge. Lento ngayiqala ke nisabancane, nisancela ingcence nina nisabashana. Bheka manje yeah we moving up, taking to the top ngathi siphethe cup. Bheka manje yabakhala ngathi izinja kuphela lana kule street. Bebebuza besophelela kanti abathi ukuthi yithi on the crowd. Lana bengazama ukuprove point, it's a reminder ntwana kulabashana. Dala sifusha ntwana sikhuzuka, siperforma sikhokhela ngozuka. Bekunzima ngekho lula, thank God manje ngifikile. Namadlozi amavumile, zitha zami zonke swabile. I was losing weight bebangihlela umona, twice I manje kushaya umoya. Uhawe ntwana ngikhipha umkhona, labafana laba banombono. It's a big ish ngoba ngisayi boss, mele bangivume bangithandaze ngoba ingoma zabo zenza sense. Mele bangivume bangithandaze ngoba ingoma zabo zenza sense. Lento lena ngayidala.